Hai Lur, apa kabar? Lama nggak update di channel obat kampung. Kali ini saya akan berbagi obat batuk yang lama nggak sembuh-sembuh, Lur. Nih, kalau saya ini pakai daun sirih kayak gini, Lur. Cukup ambil 3 atau 4 lembar, ya, Lur ya. Ambil 3 atau 4 lembar, kemudian direbus dari air 3 gelas hingga jadi cuman 1 gelas aja, Lur. Rutin ya, diminum setiap pagi, siang, dan menjelang tidur sampai batuknya benar-benar sembuh. Selamat mencoba, Lur. Semoga lekas sembuh ya.